Récemment, j'ai beaucoup farmé le DLC sur Animal Crossing New Horizons et j'ai remarqué que vous avez été énormément à me poser des questions sur le DLC parce que vous compreniez pas trop comment ça fonctionne. En ce moment, je suis en train de répondre à pas mal de vos questions en vidéo pour vous aider, vous donner mes meilleures astuces. Et aujourd'hui, je vais répondre à la question, est-ce que le DLC on peut l'avoir en cartouche ou il faut le payer sur le Nintendo eShop? Alors sachez que le DLC n'existe pas en cartouche, le seul moyen de l'avoir, c'est d'avoir un code, donc vous achetez soit sur l'eShop, soit sur des sites comme Instant Gaming. Moi je sais que j'en ai acheté un sur Instant Gaming à 18€ à la place de 25. Mais il me semble qu'il existe aussi des petites cartes en magasin qui ont directement un peu comme le code du DLC que t'as juste à noter dans ta Switch dans l'eShop pour l'installer. Et j'en profite tant qu'on parle du DLC, une fois que vous avez acheté le DLC, vous ne le perdez plus même si vous recommencez votre île à zéro, il faudra juste le redébloquer et j'ai fait une vidéo sur ce sujet. Je vous invite grandement à me rejoindre sur YouTube et sur Twitch, là où je suis vraiment la plus active. Et sur ce, je vous dis à bientôt!